Prezidente Repúblika husu governu nia ideia relasiona ho mudansa klimátika ne'ebé afeta ba atividade agríkola no bee moos. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Xefe Estadu husu governu nia ideia ba mudansa klimátika, liuliu kona-ba atividade agríkola no bee moos. Xanana esplika, governu iha planu atu transforma tasi-been ba bee moos, hodi uza ba atividade agríkola no konsumu. Transformasaun tasi-been ba bee moos ne'e ho intensaun atu aguenta iha tempu badak, hodi hein udan-been, tanba tuir previzaun mundu, inklui Timor-Leste, sei hasoru bailoron naruk ka El Niño. Prezidente husu, ho udan hanesan ne'e, iha karik ideia ruma kona-ba agrikultura, você ne'e, susar atu mate. Susar atu mate tanba ita labele prevee. Uluk ita bele prevee, agora ita prevee daudaun ne'e, oh, buat moris iha, udan mai, lori hotu. Depois udan mós agora kapás. Buat di'ak ida ne'ebé ita bele hanoin katak udan lori ne'e, sei la falta bee. Tanba, ita mós hatene, hanoin iha rai barak bele iha. Ema komesa hanoin ona, iha rai sira seluk ne'e, hanoin ona atu desaliniza, desalinizasaun. Bee tasi ne'e mak hasai tiha masin, ita hemu bee ne'e. Ne'ebé, tanba governu mós, ami dehan ne'e, ei, maka maran beibeik la udan, la udan, ita tenke hahú daudaun ona ho ida-ne'e. Ita-nia problema boot maka, ita desaliniza tiha, ita lori fali, la'ós ona Aqua, ma Tasi-Aqua, tasi Aqua, lori ba fa'an fali, be leten-leten ne'e. Ne'ebé udan ne'e di'ak ida, bele mai tarde to'o mós la buat ida, tanba bele, udan bele iha nafatin para ita bele hemu bee, hemu bee. Tuir informasaun husi Organizasaun Nasoins Unidas, El Niño sei fó risku ba falta ai-han iha Timor-Leste, liuliu ba família sira ne'ebé mak depende de'it ba setór agríkola ne'ebé dezenvolve iha tempu udan. Bazeia ba dadus ofisiál husi Programa Mundiál Alimentus no Organizasaun Nasoins Unidas ba Alimentasaun no Agrikultura iha Timor-Leste, iha ona sinál klaru kona-ba bailoron naruk ne'ebé mak sei afeta maka'as munisípiu 12 husi munisípiu 13. Tuir previzaun husi ONU, iha inísiu tinan 2014, El Niño sei afeta maka'as ba agrikultura. Jónico Vicente, Adérito Ximenes, GMN.